Enjubu egi ereebirwe mukuru w'egomborora Kizito Lawrence ei arikugira ngu nibweguuga ekimugyemesereize okuteerera ab'ekitongore ekirikujunaanizibwa aha bikooko okurugayo babayambe aha mbeera egi. Bari wano ku ddaamu. N'olwekyo bwe nalabye ekintu kino mu butuufu ng'abantu baffe bagenda kukola ki? Bagenda kufuna obuzibu. Nange nazzeeko wano ekiro nange yabadde ekoze ki? Yabadde yabadde ndesezza Kulisimansi. N'obu kiraabe kiri ngu enjubu egi n'ey'akabi, bo abaturage bareebirweho n'abaana bato barikutaha amaizi omu kidiba obwo barikwegambira omu ngyeri y'okuteetuka ngu bo nibagireeba ngu kwonka tibarikubaasa kwikiriza enjara kubashekyera ngu ahabw'okugira ngu enjubu eri omu maizi. Twine awalala amazzi wetugajja wano wetulina okugasena so kati munaye bwetunagitya tetujja kulya mmere abaana baba bajja kusiiba so kati awo ensonga eyo tulina okugasena. Amazzi tulina awalala tugenda kugajja era tulina kusena ku gano gennyini kubanga bwebenaaba mweri era tugenda kugasena. Eki kigyemesereize Chairman Lawrence Kizito okumara akaire karaingwa arikwetoroora n'abaturage arikubehanangiriza okuruga aha maizi ahabw'okuba enjubu egi ei barikuzaanisa n'ey'akabi hoona kwashusha nk'okushuka ensaano aha nyanja. Kati bw'ofa kuba bavunaana ffe abakulembeze twakoze obuki kati ate tuleese abasirikale bajje batutaase ate saawa za leero mbu tulemerewo oba olemerewo ki? Omugambirizi w'ekitongore ekirikurinda enyamaishwa ahari Lake Mburo Akwasiibwe Julius ari hamwe n'abasurukare ab'ebikooko babandize kworeka okushaasha kwabo aha baturagye ahabw'obusaasi obu barabiremu batyo baabashaba ngu buri muntu ou enjubu esiisiire ebihingwa bye n'abo abaitsire abantu baabo baimukiremu bakore alipoota ezirikworeka ebishiishikaire babaase kubarihiirira. Akora ripooti naitwe ku twija nka tukora ripooti tumanya yaaba eri emitumba tubara emitumba n'engahi, yaaba eri omusiri tumanya ekazi zingahi, varuwa owa agriculture nakuteeraho sente, tukora ripooti tubisindika Kampala bakora ki? Bakurihiirira. Kandi ogu yaagaruka yaashaba abaturagye n'abanyamakuru okuruga aha kidiba eki ahabw'okuba nibateganisa emirimo yaabo kandi yaabarabura obutagaruka kwetoororera haihi n'ekidiba eki. Abantu bashaba muhuumure muze omu maka gaanyu kwonka mutagaruka kutambura waaza kutambura nyekiro okagyenda eriizooba obe oine akatooki kandi ku oraareebe egyo enyamaishwa oshemereire kuba ogiri hare omu disitansi ya mitaazi makumi aga. Abaturagye bo baayecwacwana baashaba abakuru aba obutagyeza okutwara enyama yaabo ahabw'okuba emazire obwire neebashiishira ebintu ngu haakiri nabo bagibarekyere bahuutemu ka supu. Baturemesa nyama kuba ate ffe tubadde twetegese dda nga tumanyi budde bwonna bagenda kikuba kuba wali munabikata bakikuba nibakisikayo mu luzzi nga abantu bwebali. Enyama abasirikale bagitutte kuba ebadde yaffe. Enyama ebadde yaffe muluka gwaffe eddamu yaffe twagala nyama yaffe naffe. Tuyambeko tukiwutemu supu tukirye. Omusajja aviira Kyampisi. Nze mbeera Kyampisi ate Kyampisi kyajja dda yakiwaabira dda ku poliisi ne poliisi ekimanyi. Kirina emisango mingi. Kirudde nnyo muno mwaffe kigenda tutira abaana baffe nga bagenda ku ssomero. Gashakwa Bashir Kalema ahabwa Tayari West.